Simplex Company aphan LYDC asong ahin pen Diphu Post Office athengno tovar kevak adim along kaselam serakji aphan kipu kapaso. PKBA Music Training mesen pen kapachun. Bokolia Police Station kaparlo Patradisa lapen Bokolia rongsopi along raki kecho ahormu aron re pen kejor ahor kiri kakuruk lapen jua kapathu atum aphan kenep kangnang. Kardom, Karbi Prime Time along pen neli birta thanbang Sami Monica Milikpi, non birta angton pen arju-ik tha. Lumbajong Youth Development Committee asong ahin pen Chiti niphai phli arni Simplex Company pen tovar kaselam along kaike apor ta kelangdun kri do sitame pini arni anta Diphu Manja lapen Diphu Lumding kacheleng atovar kaselam asai thangnat kemesen theklongle. Diphu Post Office athengno kevak thektik atovar madu ta chinilo lapen theklonglo. Labangso atovar kevak aputhak kedamtang Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang pen sitame Simplex Company achokomar atum aphan hangsi kipu pasolo. Jongsi laso atovar klem serak re pulote lamhoi tame pidetpo pu ansi kipulo. Sita CEM Tuliram Ronghang alam ta Simplex Company atum ke nephan marek re asonsi matharonglo. Laso ateng pulote Karbi Anglong Autonomous Council CEM aphan langplot asonlo puta mathadam meme. Lasi LYDC asong ahin pen Simplex Company atum aphan sodak pen pinremlo puta alanglitum pen pachini. Labangso tovar kevak adim along non nithom phli angbong klemkle pulote LYDC asong ahin pen amat keklem asai dengponsi Simplex Company atum aphan patherakji. Anparta sodak pen kachesong ta padothuji puta LYDC amaiphu Dhan Rongphar pen pachini. Council Chief CEM Tuliram Ronghang sir alangli Simplex Company aphan laso atovar chukidamtang ahut sitame Simplex Company atum aphan hang pen lamtoi piji pu la anta papleng hekhelang, lasi la anta me lamtoi pithekthelang, kopi apotsi lamtoi pithekthedetlo. Ko arje keding pelo chukidamtang ahut sitame la anta me laso atovar tame la asonsi dobom bar keso ke-un-e pen chenglok, school college pen chenglok, office pen chenglok kedam laso atovarsi. Lasi prapjin pen laso Simplex Company aphan adai areng tame enangpo, lasi adai areng enji pu semi asonsi ke-en-edetlo. Lasi prapjin pen laso atovar adai areng tame en serak nangpo. Lasi laso nini nithom pen laso kemklelang pulote netum la ansose angtong helang netum. Lasi pini pen kilo nithom niphli lale klemklelang pulote netum CEM along an tame alangli power doma avema, laso alangli ningje tangdet pen aphi laso asai keklemkledet ajok netum ko-an rat kesung nanglo dak. Laso atovar ajoine pen ni akeng hongphli akeng hongthok pusitame dak kosopiklo netum. Lasi laso atovar ke si prapjin pen sitame adai areng tame en serak nangpo, prapjin pen sitame laso atovar patang serak rak nangpo. Puta Karbi Baptist Association Riso Nimso Hamphang pen patirpiponsi Chiti niphai hini pen niphai kethom arni nini apharman Tharveso Baptist Church Vothatlangso along kithurmi riso ejang atum aphan Mirdong Prakso aseke kethan kemum kapadopon abirta pherangke Hundor Kro pen birta pale. Kithurmi ariso ejang atum aphan nini apharman keyboard, guitar lapen tonic solfa sonthom aseke kethan pensi nithom an kangsir kangchap padopon. Keyboard along Songja Teron, guitar along Edison Teron lapen tonic solfa along Hundor Sing Kro atum pensi seke along thanbang arpu dengpon. PKBA arlo mondoli 70 doji ariso ejang atum chetongdunsi mesen pen seke endun. Amondoli tin pen bangkethom ariso ejang chetongdunsi sonthom amusic along aphan seke endun rinti. Roha MLA mate Health and Family Welfare Minister Pijush Hazarika kedamtang Chiti niphai hini arni Bokajan along kahumri dam abirta ripdunlong. Halaso arni Bokajan Plywood Nepali Basti along Ganesh Puja katalon arni ladak arat atum kachopha atengsi alangli kachetongdun abirta nonjong Kaniu Sahem along birta nangle. Plywood Nepali Bosti along Ganesh Mandir do. Laso amandir piningkan an ke ningkan 28 arta plengtanglo. Aningkanvang ason thakthaksi piningkan sitame Ganesh Puja alir alon pen talon ponlo. Laso katalon along Minister Pijush Hazarika aphansi chopha ponlo. Minister Hazarika pen mandir along kardom kardi aphi pherangke atum angno lam kethan pon ke neli ladak Bokajan kevang long ajok aning arong ponlo. Lapen alangli NRC alam ethe kaningje pon lake non keklang pon NRC final list along masap ning sam-o-elang. Athe ladak Assam arlo kedo ke-ong abarim atum penang an amen nangledunde. Lasi lahai lang pamera ingsir pamesi keme pusi ningje tekang. মই কহিমাৰ পৰা আহি আছিলোঁ। গণেশ চতুৰ্থী উপলক্ষে মই এটা গণেশ মন্দিৰত সোমাম বুলি বিচাৰিলোঁ। আপোনালোকৰ এই স্থানতে আহি মন্দিৰত সেৱা লোৱাৰ কাৰণে মোৰ সৌভাগ্য ঘটিল। অত্যন্ত সুখী হৈছোঁ। আশা ৰাখিছোঁ এই আজিৰ গণেশ চতুৰ্থীয়ে অসমলৈকে সুখ, শান্তি, সমৃদ্ধি কঢ়িয়াই আনক। প্ৰত্যেকজন অসমীয়াৰ যাতে দিন ভাল হয়, তাৰ কাৰণে ভগৱানৰ ওচৰত, গণেশ ভগৱানৰ ওচৰত প্ৰাৰ্থনা জনাইছোঁ। এই দেৱেন দত্তৰ হত্যাকাণ্ডৰ যি তদন্ত, মই কি পৰ্যায়ত? যোৱাকালিও কৈছোঁ, তীব্ৰ গৰিহণা দিছোঁ। এনেকুৱা কাৰ্য অতি অমানৱীয়, খুব বেছি গৰ্হিত কাম। যোৱা পৰহিয়ে মই ব্যক্তিগতভাৱে যোৰহাটৰ উপায়ুক্ত মহোদয়ৰ লগত আলোচনা কৰিছিলোঁ। তেখেতক মই ফোন কৰি কি হৈছে, কি ঘটনা, কেনেকৈ হ'ল খবৰ লৈছিলোঁ। আৰু মোৰ ব্যক্তিগত, মই আকৌ কৈছোঁ, মই স্বাস্থ্য বিভাগৰ যিহেতু ৰাজ্যিক মন্ত্ৰী, যদিও ডক্টৰ দেৱেন দত্ত অসম চৰকাৰৰ অধীনস্থ কৰ্মচাৰী নাছিল, কিন্তু ডক্টৰ হিচাপে মোৰ নিশ্চয়কৈ কৰিবলগীয়া আছে। গতিকে তেখেতক নিৰ্দেশ দিছিলোঁ অতি সোনকালে যাতে কালপ্ৰিটক ধৰে। মই সুখী হৈছোঁ যে ইতিমধ্যে কালপ্ৰিট ধৰা আৰম্ভ কৰিছে। দোষীয়ে শাস্তি পাব লাগিব, সেয়া আমি নিশ্চয়কৈ ব্যৱস্থা হাতত ল'ম। ত্ৰুটি আৰু আসোঁৱাপূৰ্ণভাৱে NRCৰ অন্তিমখন খচৰা প্ৰকাশ। মই ব্যক্তিগতভাৱে মই এইকেইদিন কৈ আছোঁ, মই অত্যন্ত অসুখী, অত্যন্ত অসন্তুষ্ট। এইখন NRCয়ে অসমীয়া জাতিক বচাব নোৱাৰে। অসমীয়া জাতিক, অসমীয়াক বচাবলৈ আমি নতুন সিদ্ধান্ত, নতুন চিন্তা চৰ্চা কৰিব লাগিব আৰু আমি সকলোৱে মিলি অসমক আগুৱাই লৈ যাবলৈকে চেষ্টা কৰিব লাগিব। দেখা গৈছে যে নাম কৰ্তনৰ যিটো পাৰ্চেণ্টেজ, ধুবুৰীত 6%, কিন্তু মই কাৰ্বি আংলঙত দেখা গৈছে পৰহিদিনাখনো কৈ আছোঁ, আজি নহয়, আগৰ পৰা কৈ আছোঁ। যিদিনাখন ফাৰ্ষ্ট ড্ৰাফ্টখন ওলাইছিলে, ছেকেণ্ড ড্ৰাফ্টখন ওলাইছিলে, সেইদিনাখনে কৈছোঁ যে মানকাচৰত 96% সোমাই যায়, হাইলাকান্দিত 97% সোমাই যায়, য'ত নেকি বাংলাদেশৰ বৰ্ডাৰ বুলি কোৱা হয়, যিটোৰ কাৰণে 40 বছৰ আন্দোলন হ'ল, যিটোৰ কাৰণে বহু মানুহৰ মৃত্যু হ'ল, যিটোৰ কাৰণে অসমত ভয়াৱহ পৰিৱেশ হ'ল। কাৰণ অসমৰ ৰাইজৰ দাবী, অসমৰ খিলঞ্জীয়া ৰাইজৰ দাবী যে এখন আমাক বিদেশীমুক্ত ৰাজ্য লাগে। তে সেইটো কৰি কৰি আমি কি পালোঁ? মানকাচৰত আমি 96% মানুহ সোমোৱাই দিলোঁ, হাইলাকান্দিত আমি 97% সোমোৱাই দিলোঁ। উল্টাই খিলঞ্জীয়াৰ বসতিস্থল এই কাৰ্বি আংলঙত বা ডিমা হাজোত আমি 15-16% মানুহক ইয়াৰ পৰা আঁতৰাই দিলোঁ। ই অত্যন্ত গৰ্হিত কাম। মই আকৌ কৈছোঁ, মই এই কথাটোত একেবাৰে অসন্তুষ্ট। যিটো 19 লাখৰ যিটো ফিগাৰ, ইয়াৰেতো অধিকাংশ ভাৰতীয়ই। অধিকাংশ ভাৰতীয়, অধিকাংশ ভাৰতীয় প্লাছ 71ৰ আগত অহা বেংগলী হিন্দু মানুহ আছে। কাৰণ তেওঁলোকে শৰণাৰ্থী চাৰ্টিফিকেট লৈ আহিছিলে, এখন এখন শৰণাৰ্থী চাৰ্টিফিকেট লৈ আহিছিলে। শৰণাৰ্থী চাৰ্টিফিকেটখন বা কেম্পত থকা চাৰ্টিফিকেটখন NRC কৰ্তৃপক্ষই গ্ৰহণ নকৰিলে। গতিকে সেই 71ৰ আগত অহা বেংগলী হিন্দু মানুহখিনিও এই NRCত নাই। নেপালী সম্প্ৰদায়ৰ মানুহ যি বছৰ বছৰ ধৰি অসমত বসবাস কৰি আছে, তেওঁলোকে ইয়াত নাই। গতিকে মই ব্যক্তিগতভাৱে আকৌ কৈছোঁ, মই তীব্ৰ অসন্তুষ্টি প্ৰকাশ কৰিছোঁ। মই আকৌ কৈছোঁ, মোৰ ব্যক্তিগত কথা, এই NRCটো মই ব্যক্তিগতভাৱে মানি ল'ব নোৱাৰোঁ। Non malomso apor aphan birta mo topoi sina. Kanj Shopping Mall is a Gulf of Assam enterprise under Hill Areas Department. A glorious one year now. Here's everything you need: groceries and household supplies, cosmetics, personal care and skincare essentials, appliances and electronics, stationery, men's and women's clothing along with tribal clothing. Also a huge Durga Puja offer on Swati brand. An offer you cannot refuse. Kanj Shopping Mall, Diphu Manja Road, Manja Industrial Complex, 782461, Manja, Karbi Anglong, Assam. আজিকালি যিকোনো পাৰ্টি মানে কাঞ্চ juice. By the ৱে, তই কমলাৰটো খাইছিলি নে আনাৰসৰটো? পাহাৰীয়া কমলা আৰু আনাৰসৰ পৰা তৈয়াৰ কৰা কাঞ্চ জুচ সম্পূৰ্ণ বিশুদ্ধ। কাঞ্চ জুচ খাওক, জীৱনৰ মজা লওক। Kanch Juice. Simonjir Children Park cum picnic spot, a place to visit for sure. The park is filled with eye-catching flowers, some medicinal plants and nursery. A perfect place for your children and family. For more queries, please contact 9101433731, 9365207012. Simonjir Children Park, Chirikangnep, Ward number 4, Diphu, Karbi Anglong. Made like a gun, goes like a bullet. Sun Motors, authorized dealer of Royal Enfield. Rongkhelan, near Don Bosco School, Diphu, 782460, Assam. Easy finance are available here. Please contact 09957988008 or 07896169021. আপুনি বাৰু বিশুদ্ধ খোৱা পানীৰ অভাৱ অনুভৱ কৰিছে নেকি? এতিয়া আৰু চিন্তা নাই, কাৰণ বজাৰলৈ আহিল কাঞ্চ ৱাটাৰ। বিজ্ঞানসন্মত উন্নত মানৰ প্ৰক্ৰিয়াৰে প্ৰস্তুত কৰা কাঞ্চ ৱাটাৰে আপোনাক দূষিত পানীৰ ভয়াৱহতাৰ পৰা আঁতৰত ৰাখিব। Kanch Water. Dihna mo aphi puthot birta along vangthu-iklo. Amri MAC constituency kaparlo angkang Chiti niphai phli arni Amsai Pathu aklam along Langok aso keron asai kedeng abirta pherangke pen Karni Asai hem along birta pali. Amsai Pathu aklam along Fish Seed Distribution Program mate Langok aso keron ajaimek along bang pharo isi atum aphan alhi sarpo aman pen kachetongdun. Scheme ta do, itum lahai ta lang nang, lasi, lake pini ke la pharo isi aphan nang si dolo labang ke. La isi choningri alam abang ke, la ok abang ke itum pangreng nangpo, mat mat ma la hala ri pukhuri do, pukhuri along si pangreng nangpo, pathe nangpo. Seta chuning ta do lason lason mane kadokave kali seta ne arjulong he. Dak pen ri mo ani kasam apor pon dra mane. Hala veterinary along mane keron ahut ta lason do. Mane all unit mane khaji tute puke chokji de ji. Lason nangnelo de. Amri constituency MAC D Uphing Maslai rideng pensi pi pajir ponlo. Lapen labangso Amri VDC chairman Basa Kro, lapen fishery asai kam pen AFO Baburam Teron, FDO Ganesh Talukdar, lapen penang an abangphu atum chetongdunsi Langok aso keron ajaimek mesen pen kapachun pon abirta vipdunlong. Bokolia Police Station kaparlo angkang Patra Disa lapen Bokolia rongsopi along Chiti niphai phli arni Magistrate Nokur Bora kejapon along police atum pen hor, raki kecho ahormu lapen jua kapathu atum aphan kenep kangnang abirta pherangke Rustom Tokbi pen birta pali. Magistrate Nokur Bora keja pen police atum Patra Disa lapen Bokolia rongsopi along hor, raki kecho ahormu anparta jua kapathu atum aphan kenep kangnang asai kedeng. Bokolia rongsopi lapen Patra Disa tovarpi akung along penang an apulat along pen aron re pen kejor ahor, raki kecho ahormu amokha Bokolia Police Station along an vansi pherangke atum athengno along me kekai kaphalangno lapen hor do-an ta hilik along kipetlo pusi birta longdun. Karbi Prime Time abangke lapu-an si kangton pon-iklo, dome thakme, kurvangthu.